Kedamtang niphai 29 arni, lakha 26 Duarbagori constituency keparlo Upper Deihori Langthoithepi arong along All Party Hills Leaders Conference asong amei phu J I Kathar lapen ari sangho atum humri damsi kangdang amei kangni dam lapen rat atum pen non nangkeleji kilik aphuthak chingki chethan padodam. Lasonsi Upper Deihori Langthoithepi kahumri dam ahut All Party Hills Leaders Conference asong amei phu J I Kathar pen kaningje pon ke non ladak Duarbagori angkang lapuson kachingthur atomon nangkeleledet ke manghumeme alam do. Athe hemso tovar melang anta nangkele avepinlang. Lapen ladak arat atum aphan tame thang kachingthur ketang ponpedet aphuthak All Party Hills Leaders Conference asong amei phu pen kaningje padopon. Langthoithepi arat atum tame kedo kesung alamthe chingki chethandun rinti. Laso ahut All Party Hills Leaders Conference asong amei phu J I Kathar kaningje pon ke non nangkeleji kilik along ke All Party Hills Leaders Conference aphan pahai ponsi khei longri cheraikomji aphan ning isi do nangpo puta ningje pon. Lapen kilik jongsi haidet pulote ladak arong alongsi polling center sitame biponpo puta kaningje padopon. Si Central Committee atum pen women atum ta dolo, youth atum ta dolo, nelitum dak Langthoithepi si vanglo, Langthoithepi si public meeting dolo. Dak theklonglo, Deihori pen dak Langthoithepi an arleng nangkarlu. Lapen non kedamthuji ke kesun lokpo, lata tovar ta kangcheng so kali lake, lake gari pon meme atovar kali. Ta nelitum truck, four wheel kedo a-truck pensi kevang bor-i. Keban soso kalilo a-truck heihui ta, seta lapensi kevang bor-i. Non kedamji ta phere meme. Ante la council atum, Autonomous Council, Karbi Anglong Autonomous Council atum, ilitum akehai Tuliram Ronghang ta develop-olo pusi kaita pubom titi. Kopusi kadevelop krai ma? Alangli hala Bongali Bihari atum aphan kapadevelop chotsi alangli develop-olo pusi kitin. Halatum ke ineta develop-olo, bang e Bangladesh adet ta do, Bihar ta do, halatum ke West Bengal ta do, halatum ke ha London ta halatum ke do-o, la halabangso akhei ke. Ante halatum aphan kerap nangji pi akam si kedo ma? Dak Sixth Schedule ke ilitum tribal atum aphansi kerap nangji pu ke ante. Ante pi apotsi tovar ta selam thekthedet non anta? School akeme pi apotsi dak pi thekthedet? Lang kejun aphan ha arlok si kilometer isi hini akahelo si lang ta chusok dam nangji non anta. Kopu akam lo? Lapen ladak inglong arit katiki aphan thang akerap ave. News report, Karbi Anglong Live.